1992 ҫулта Иван Яковлев ҫуралнӑ кунӗнче Чӑваш чӗлхи кунне уявлама йышӑннӑ. Унтанпа акӑ ӗнтӗ 25 ҫул Шупашкарти Аслӑ вӗрентекенӗмӗр палӑкӗ умӗнче ҫак уява халалланӑ митинг иртет. Унта пухӑннисем ҫӗр ҫинчи пин-пин чӗлхе йышӗнче тӑван чӗлхе чи хакли пулнине пӗлтереҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи кунне уявлама тӑван сӑмаха тата культурӑна аталантарассишӗн ырми-канми тӑрӑшакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, ҫыравҫӑсем, вӗрентекенсем тата шкул ачисем пулчӗҫ. Тӑван чӗлхе малашлӑхӗ мӗнлерех пулни кашни ҫынна шухӑшлаттарать. Ялсенче те, район центрӗсенче те чӑваш ачисемех ӗнтӗ, анчах та чӑвашла пӗлмеҫҫӗ, вырӑсла вӗрентеҫҫӗ хӑйсен ачи-пӑчисене ӗнтӗ. Ку вӑл йӗркеллӗ япала мар тесе каласшӑн эпӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек самантсене тӳрлетесси вӑл пирӗн пысӑк тивӗҫ тесе каласшӑн. Ку тата вӑл чӑваш чӗлхипе литература учителӗсене те пырса тивет тесе каласшӑн. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх пухӑннисене Иван Яковлев чӑваш халӑхне халалланӑ пехиле аса илтерчӗҫ. Тӑван чӗлхе кунӗ Иван Яковлев ҫуралнӑ кунӗпе пӗр килни ахальтен мар. Унӑн пӗтӗм пурнӑҫӗ тӑван халӑха ҫутта кӑларас ӗҫпе ҫыхӑннӑ. Ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентес тӗллевпе вӑл вун-вун шкул уҫнӑ, чӑваш чӗлхин ҫырулӑхне хатӗрленӗ, тӑван чӗлхепе кӗнекесем пичетлесе кӑларнӑ. Ялта чӑваш чӗлхипе калаҫса ӳссе хулана килетпӗр те ытларах ачасемпе вырӑсла калаҫатпӑр. Чӑваш чӗлхине манса каятпӑр пуль тесе шутлап. Ун пек пулмалла мар. Паянхи кун шкулта та, садикре те чӑвашла вӗрентеҫҫӗ. Кашни эрнере 3 сехет чӑваш чӗлхине вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн пурин те чӗлхене, хамӑрӑн историне сыхласа хӑварма тӑрӑшмалла. Чӗлхе уявӗ митингпа вӗҫленмерӗ паллах. Республикӑри тӗрлӗ шкулсенче, ача сачӗсенче чӑвашсем пурӑнакан тӑрӑхсенче чӑваш чӗлхин кунне халалланӑ тӗрлӗрен ӗҫсем пулса иртӗҫ. Акӑ Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль вӑтам шкулӗнче пултарулӑх кунӗ иртрӗ. Тӑван чӗлхе пирӗн пуянлӑх, халӑхӑн ламран лама куҫса пыракан чи хаклӑ пурлӑх. Шкул ачисем тӑван чӗлхепе юрӑсем шӑрантарчӗҫ, сӑвӑсем вуларӗҫ, ташӑ пултарулӑхне сцена ҫинче кӑтартрӗҫ. Ҫак уявра Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Юрий Исаев та пулчӗ. Шкулсемпе ача пахчисенче вӗрентекенсем чӑваш халӑх йӑли-йӗркине, несӗлсен культурине, историне асра тытса ҫитӗнекен ӑрӑва кӑмӑл-сипет енчен тӗрӗс ҫитӗнтерсе ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пулччӑр тесе тӑрӑшмаллине палӑртрӗ. Ҫурхи улӑхра чечек ҫуралать, чечек чечеке савса пуҫ таять, савса пуҫ таять, пӗрле юрласшӑн. Этем тӗнчине хитре тӑвасшӑн. Эпир, чӑвашсем, чӑваш пуласшӑн. Уява чи пӗчӗккисенчен пуҫласа аслӑ классенче вӗренекенсем таранах хутшӑнчӗҫ. Шӑпӑрлансене чӑваш йӑли-йӗркине, культурине тата историне мӗн ачаран ӑша хывтарсан вӗсенчен чӑн-чӑн чӑваш ҫынни ҫитӗннӗ теҫҫӗ вӗрентекенсем. Нӑрваш Шӑхаль шкулӗнче вӗренекенсем ҫак тӗллев патне туртӑнаҫҫӗ те. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев, Николай Сахаров. Шупашкарти.